Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tseya pvanu nidje nilaguwe na madhwamana yatru ya Shimaore. Niwambiye amba wamuke ka kila saa, woka wala ufanya réunion na ma parents d'élèves. Na mtrongo kasikiri, harimwa zi lycée za Maore, na harimwa zi collège za Maore. Ça fait ntsilawa tsaji, nimwambiye namba apvasa, kakulazimu mwafanya tsena réunion ya parents d'élèves. Yakulazimu mfanye réunion ya maparents wa madélinquants. Ntsifikiri neka mfanya réunion na ifamille ya madélinquants wao, basi itaswira amba pvutopara na solution. Welewa, ça fait yakulazimu mungulidze maparents ya madélinquants wao, mwambiye zanyu. Na zanyu nde zivi. Nariambiane zikweli, yaani pvapvo tsi rongowa zikweli, yakulazimu riambiane zikweli, risonelele haya, wala risitehi amba risitehi mtru ikao amba kasiristehi, au risitehi wantru ikao amba kawasiristehi. Yaani nde maparents wa madélinquants wao, wo kawasiristehi. Wala waripara, wana waripara mavare no iribubuwa, na urenga telefoni zatru, na ububuwa wana watru, yaani pvapvo, wo kawasiristehi. Welewa, be wantru wastehi wa Maore, au wantru wastehi wo wakazi wa Maore, nde wao wahima wasubuhi, wapasha zibisi, wandra wazunguhe maesha yao, wandra wasome, wapare maesha mazuri mbeli zao na wadjema zao. Wao nde wantru ikao amba nde waristehi. Be wao ikao amba wendra harimwa zi université, na zi collège, na zi lycée, welewa, na mavareni, wahiba, na ububuwa wantru, wao kawasiristehi. Yaani famille ya wantru wao kawasiristehi, au famille ya wanatsa wao kawasiristehi. Ça fait yakulazimu riwambiye zikweli. Mfanye réunion na maparents wa madélinquants wao, mwambiye amba pvanu nyombe. Neka kwafunga nyombe yaho hata ilawa pareni, yendre yahodze mwana wangu, au ipasua gari langu, pvapvo ndzo ushitaki nde wawe mwenye we nyombe. Neka sirikali yasirenga wana wanyu, awavere tsidji harimwa maison, tsidji trini, tsidji famille d'accueil, c'est pas tsidji famille trini, tsidji trini, zo wasi kasitsara zishuwa, be dès que nyombe yaho irumbuha haho, idja ihodze mwana wangu, wami ndzo ushitaki nde wawe. Mana wo nde kwafunga nyombe yaho. Au ndrongo itsina amba mana wo nde kwafundra nyombe yaho. Welewa, ipasua bisi za wantru, mwenye bisi katsajua zo, adjo ushitaki wo mama na baba, ulipve bisi yahe. Kwashinda wailipva, uremwe maha miraru yaho mashikavo, uremwe na amende, welewa, au ufanye travaux forcés, welewa, na marke, na sirikali ilipve bisi ya wantru, c'est tout. Welewa, ça fait yakulazimu riambiane zikweli, yakulazimu réunion à partir de maintenant, neka usifanywa réunion, na lidje ukamba ka kila saa réunion des parents d'élèves, non. Yakulazimu richange stratégie zangina, rifanye réunion des parents de délinquants. Parce que, ngalama ndrongo itsoranjia, mana mtsono suku iyo, upva mwanamtsa akarumwa na mayahe. Tsi Maore, be hunu Komori leo hunu, akarumwa na mayahe ika 21 heures. 21 heures avingi vélo. Mayahe mkini pvala mrumwa famille yahe hule, amba andre arenge shitru. Andre hata apara ndziani la police impara uku. Yo 21 heures, yo tsi 22 heures, yo 21 heures. Eh petit, usenda hayo? Amba pvanu mayangu anirumu. Mayo nda uruma, waswira amba wangia. Amvwesha vélo ule, atria garini, amvwedza na mwanamtsa ule, hata pvanu nde mayo amba wangia ule, wareme mlango, mayo abua mlango, mayo abama. Katabua mlango, mayo abama. Yaani, mavi mwanamtsa wakoremwa ina sirikali, la police. Kufuru amfanya mwanamtsa wo. Welewa, maye aregleha, mana ajua amba, wamwambia amba bon 21 heures, na mwanamtsa wa 13 ans, wo kakulazimu amrume alawe mwendze na vélo. Welewa, amreme mafuta maye abama. Ule karemwa nde abama, ça fait, yakulazimu rirenge décision zatru, wa Maore, isikare ibwa shitswa, ifamille ya madélinquants wao na wana wao waritesa sheri, na urumenya wo msomo wa wana watru, yo tsi nzuri sa, ça fait tsina nyingi za wambia no wananyu, na msome ine katsi wangu naye. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.